Voici des fruits, des fleurs, des feuilles et des branches. Et puis voici mon cœur qui ne bat que pour vous. Ne le déchirez pas avec vos deux mains blanches. Et qu'à vos yeux si beaux, l'humble présent soit doux. L'humble présent soit doux. Moi, je fume ma pipe et compose des vers bonhommes. Et quand tombe la nuit, je m'endors vite. Et comme je rêvasse toujours, je rêve à des vers mieux. Bien mieux que ceux de tout à l'heure, vers grandieux, pathétiques, profonds, clairs, tels l'eau de roche, sans rien en eux qui bronche ou seulement qui cloche, des vers à faire un jour mon renom sans pareil. Et dont je ne sais plus un mot à mon réveil. Bah, résume ta vie dans l'art calme et dans l'heure du bien qui te ravit et du beau qui jamais ne leurre. Par exemple, comme ceci. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue, et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend, car elle me comprend, et mon cœur transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème pour elle seule. Et les moiteurs de mon front blême, elle seule laissait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse, je l'ignore son nom. Je me souviens qu'il est doux et sonore comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix, lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. L'art, tout d'abord, doit être et paraître sincère et clair. Absolument, c'est la loi nécessaire. En poésie, nous voulons de la musique avant toute chose. Et pour cela, préfère l'impair, plus vague et plus soluble dans l'air, sans rien en lui qui pèse ou qui pose. Il faut aussi que tu n'ailles point choisir tes mots sans quelque méprise, rien de plus cher que la chanson grise où l'indécis au précis se joint. C'est des beaux yeux derrière des voiles, c'est le grand jour tremblant de midi, c'est par un ciel d'automne attiédi, le bleu fouillis des claires étoiles, car nous voulons la nuance encore. Pas la couleur, rien que la nuance. Oh, la nuance seule fiance le rêve au rêve et la flûte au corps. Fuis du plus loin la pointe assassine, l'esprit cruel et le rire impur qui font pleurer les yeux de l'azur. Et tout cet ail de basse cuisine prend l'éloquence et tord-lui son cou. Et tu feras bien en train d'énergie de rendre un peu la rime assagie. Si l'on y veille, elle ira jusqu'où? Oh, qui dira les torts de la rime? Quel enfant sourd ou quel pauvre fou nous a forgé ce bijou d'un sou qui sonne faux et creux sous la lime de la musique encore et toujours. Que ton vers soit la chose envolée qu'on sent qui fuit d'une âme en allée vers d'autres cieux, à d'autres amours. Que ton vers soit la bonne aventure éparse au vent crispé du matin qui va, fleurant la menthe et le thym. Et tout le reste est littérature. L'art, mes enfants, c'est d'être absolument soi-même. Et vivre un vers bien simple, simple comme on aime quand on aime vraiment et fort. Et comme on est. Et comme l'on pardonne au bout lorsque l'on est purement, nettement simple. Et l'on meurt de même comme on est, comme on vit, comme on est, comme on aime, car aimer, c'est l'alpha, fils. Et c'est l'oméga. En robe grise et verte, avec des ruches. Un jour de juin que j'étais soucieux, elle apparut souriante à mes yeux qui l'admiraient sans redouter d'embûches. Les violons mêlaient leur rire au chant des flûtes et le bal tournoyait quand je la vis passer.
avec ses cheveux blonds jouant sur les volutes de son oreille où mon désir comme un baiser s'élançait, et voulait lui parler sans oser. Cependant, elle allait, et la mazurque-lente la portait dans son rythme indolent comme un vers, rime mélodieuse, image étincelante, et son âme d'enfant rayonnait à travers la sensuelle ampleur de ses yeux gris et verts. Elle alla, vint, revint, s'assit, parla, légère et grave, ironique, attendrie, et je sentais en mon âme assombrie comme un joyeux reflet de tout cela. Sa voix, étant de la musique fine, accompagnait délicieusement l'esprit sans fiel de son babil charmant, où la gaieté d'un cœur bon se devine. Et depuis, ma pensée immobile contemple sa splendeur, évoquée en adoration et dans son souvenir, ainsi que dans un temple mon amour entre plein de superstition. Et je crois que voici venir la passion. Oh, je baisais sa main blanche dévotement. Ah, les premières fleurs, qu'elles sont parfumées et qu'il bruit avec un murmure charmant le premier oui qui sort de lèvres bien-aimées. Mathilde? Mathilde! Mathilde, n'est-ce pas? En dépit des sots et des méchants qui ne manqueront pas d'envier notre joie, nous serons fiers parfois et toujours indulgents, n'est-ce pas? Nous irons gais et lents dans la voie modeste que nous montre en souriant l'espoir, peu soucieux qu'on nous ignore ou qu'on nous voie. Isolés dans l'amour, ainsi qu'en un bois noir, nos deux cœurs exhalant leur tendresse paisible seront deux rossignols qui chantent dans le soir. Venez, chère petite. Quant au monde, qu'il soit envers nous irascible ou doux, que nous ferons ces gestes. Il peut bien, s'il veut, nous caresser ou nous prendre pour cible, unis par le plus fort et le plus cher lien. Et d'ailleurs, possédant l'armure adamantine, nous sourirons à tous et n'aurons peur de rien. Sans nous préoccuper de ce que nous destine le sort, nous marcherons pourtant, du même pas et la main dans la main, avec l'âme enfantine de ceux qui s'aiment sans mélange, n'est-ce pas? M'amour, m'amour. Ah, ah, ah. Noirs de loupe grêlés, les yeux cerclés de bagues vertes, leurs doigts poulus crispés à leurs fémurs, le s'inciput plaqué de hargnosité vague comme les floraisons lépreuses des vieux murs.
et les assis, genoux aux dents, vers pianistes, les 10 doigts sous leur siège aux rumeurs de tambour, s'écoutent clapoter des barcaroles tristes et leurs caboches vont dans des roulis d'amour. Ces assis, à se mettre à genoux devant. Venez, chère grande âme, on vous attend. On vous admire. Je vous annonce la venue d'un poète qui vous épatera et vous enfoncera tous. Qu'un étonnant en vérité, mais plus admirable poète qui, malgré Pascal, est resté l'ange tout en faisant la bête. Mortel, ange et démon, autant dire Rimbaud. Rimbaud, les spirales d'encens et les accords de lutte signalent ton entrée au temple de mémoire, et ton nom radieux chantera dans la gloire parce que tu m'aimas, ainsi qu'il le fallut. Je suis élu, je suis damné, un grand souffle inconnu m'entoure aux terreurs. Par ces dominés, quel ange dur ainsi me bourre entre les épaules tendit, que je m'envole au paradis. Fièvre adorablement maligne, bon délire, benoît et froid, je suis martyr et je suis roi. Faucon, je plane et je meurs cygne, toi le jaloux qui m'a fait signe. Tout me voici, voici tout moi. Vers toi je rampe encore indigne, monte sur mes reins et trépigne, monte sur mes reins et trépigne. Ah, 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 ah. Mathilde, vous n'avez pas eu toute patience, cela se comprend, par malheur. De reste, vous êtes si jeune, et l'insouciance, c'est le lot amer de l'âge céleste. Aussi me voici, plein de pardon chaste, non certes joyeux, mais très calme en somme, bien que je déplore, en ces mois néfastes d'être grâce à vous, le moins heureux des hommes. Je vous vois encore, en robe d'été blanche et jaune avec des fleurs de rideau. Mais vous n'aviez plus l'humide gaieté du plus délirant de tous nos tantôt, la petite épouse. Et la fille aînée était reparue avec la toilette. Et c'était déjà notre destinée qui me regardait sous votre voilette. Soyez pardonnés. Et c'est pour cela que je garde, hélas, avec quelque orgueil en mon souvenir qui vous cajola, l'éclair de côté que coulait votre œil. Misérable fait carotte, princesse souris, punaise, qu'attendent les 2 doigts et le pot. Vous m'avez fait tout. Vous m'avez peut-être tué le cœur de mon ami. Je vais vous apprendre. Je rejoins Rimbaud, s'il veut encore de moi après cette trahison que vous m'avez fait faire. Nos courses furent intrépides par les steamers et les rapides où nous allions. Vous en souvient-il, voyageur, où ça a disparu? Filant léger dans l'air subtil, 2 spectres joyeux on eût cru, car les passions satisfaites insolemment outre mesure mettaient dans nos têtes des fêtes, et dans nos sens que tout rassure tout, la jeunesse, l'amitié, et nos cœurs enfin dégagés des femmes prises en pitié, et du dernier des préjugés, laissant la crainte de l'orgie et le scrupule bon ermite, puisque, quand la borne est franchie, amour ne veut plus de limite.
Entre autres blâmables excès, je crois que nous bûmes de tout, depuis les plus grands vins français jusqu'à ce faro, jusqu'au stout, en passant par les eaux de vie qu'on cite comme redoutables, l'âme au 7e ciel ravi, le corps plus humble sous les tables. Heureux qui, profitant des plaisirs de la terre, baisant un petit cul, buvant dans un grand verre, remplit l'un, vide l'autre et passe avec gaieté du cul de la bouteille au cul de la beauté. Des cités posées pour nos yeux jamais lasses, nos belles curiosités eussent mangé tous les atlas, fleuves et monts, bronzes et marbres, les couchants d'or, l'aube magique, l'Angleterre, mère des arbres, fille des beffrois, la Belgique, la mer terrible et douce, au point broché sur le roman très cher. Le roman de vivre à deux hommes mieux que de bons époux modèles, au tas versant des sommes de sentiments forts et fidèles, l'envie aux yeux de basilic, censurer ce mode d'écho, nous dimions du blâme public et soupions du même fricot. La misère aussi faisait rage par des fois dans le phalanstère, on ripostait par le courage, la joie et les pommes de terre. Scandaleux, sans savoir pourquoi. Peut-être que c'était trop beau. Et je tremble, pardonnez-moi de si franchement vous le dire, à penser qu'un mot, un sourire de vous est désormais ma loi, et qu'il vous suffirait d'un geste, d'une parole, ou d'un clin d'œil pour mettre tout mon être en deuil de son illusion céleste. Je ne sais pourquoi mon esprit amer d'une aile inquiète et folle vole sur la mer. Tout ce qui m'est cher d'une aile d'effroi, mon amour le couve au ras des flots. Pourquoi ? Pourquoi ? Un grand sommeil noir tombe sur ma vie. Dormez tout espoir, dormez toute envie. Je ne vois plus rien. Je perds la mémoire du mal et du bien. Oh, la triste histoire. Non, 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 l'ami que j'ai eu le malheur de blesser s'abstient de toute poursuite. J'ose croire que la justice me tiendra compte de la franchise de mes réponses, non moins que de l'état absolument anormal où je me trouvais en ce jour funeste. Oh, Belgique qui m'a valu ce dur loisir, merci. J'ai pu du moins réfléchir et saisir dans le silence doux et blanc de tes cellules les raisons qui fuyaient comme des libellules. Ils vont et leurs pauvres souliers font un bruit sec, humiliés, la pipe au bec. Pas un mot, ou bien le cachot, pas un soupir. Il fait si chaud qu'on croit mourir. J'en suis de ce cirque effaré, soumis d'ailleurs, et préparé à tout malheur. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur, d'une langueur monotone, tout suffocant et blême quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens. Et je pleure et je m'en vais
au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Les faux beaux jours en lui tout le jour, ma pauvre âme, une tentation des pires fuit l'infâme. Si la vieille folie était encore en route, ces souvenirs va-t-il falloir les retuer? Un assaut furieux, le suprême sans doute. Oh, va prier, contre l'orage, va prier. On n'offense que Dieu qui seul pardonne, mais on contriste son frère. On l'afflige, on le blesse. On fait gronder sa haine ou pleurer sa faiblesse, et c'est un crime affreux qui va troubler la paix. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme, la cloche dans le ciel qu'on voit doucement teinte, un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi, que voilà pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi, que voilà de ta jeunesse? Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Mais ô Belgique, assez de ce huis clos têtu, ouvre enfin, car c'est bon pour une fois, sais-tu. J'aurais bien eu la destinée la plus mélancolique, car ce mot doux peut en somme caractériser les malheurs de mon existence. Ma candeur et ma mollesse de cœur me font toujours traîner ma faiblesse et ma simplicité partout où l'on bataille, et partout où l'on aime d'une façon si triste et folle en vérité. Non, fou, braque, orgillac, en apachancanak, ivre de ta filla. Nous ne sommes pas l'homme pour la docte Sodome quand la femme il y a. Ils me disent que tu es blonde et que toute blonde est perfide. Même ils ajoutent comme l'onde. Je me ris de leurs discours vides. Tes yeux sont les plus beaux du monde. Et de ton sein, je suis avide. Ils me disent que tu es brune, qu'une brune a des yeux de braise et qu'un cœur qui cherche fortune s'y brûle. Oh, la bonne foutaise, ronde et fraîche comme la lune, vive ta gorge au bout de fraise. Ils me disent de toi, châtaigne, elle est fade et rousse, trop rose. J'encague cette turlutaine et de toi, j'aime toutes choses car tu vis en toutes les femmes et toutes les femmes c'est toi. Et tout l'amour qui soit, c'est moi, brûlant pour toi de 1000 flammes. J'ai rêvé de toi cette nuit. Tu te pâmais en 1000 poses et recoulais des tas de choses, et moi, comme on savoure un fruit, je te baisais à bouche pleine un peu partout, mont, val ou plaine, puis je louais beaucoup, comme il convient. Cette chair bénie dont le parfum opulent me revient, les nuits d'insomnie. Ma douce main de maîtresse et d'amant passe et rit sur ta chère chair en fête, rit et jouit de ton jouissement. Pour la servir, tu sais bien qu'elle est faite pour l'enivrer sans fin d'un art nouveau.
Je suis pareil à la grande Sappho. L'une avait 15 ans, l'autre en avait 16, toutes deux dormaient dans la même chambre. C'était par un soir très lourd de septembre, frêle, des yeux bleus, des rougeurs de fraises, chacune a quitté pour se mettre à l'aise la fine chemise au frais parfum d'ambre, la plus jeune étend les bras, et se cambre, et sa sœur, les mains sur ses seins, la baise, puis tombe à genoux, puis devient farouche et tumultueuse et folle, et sa bouche plonge sous l'or blond dans les ombres grises. Et l'enfant, pendant ce temps-là, recense sur ses doigts mignons des valses promises. Et Rose sourit avec innocence. Ah, je voudrais, si ma vie était encore à faire, qu'une femme très calme habitât avec moi. Plus jeune de 10 ans, qui porta sans émoi la moitié d'une vie, au fond plutôt sévère. Je ne me suis pas consolé, bien que mon cœur s'en soit allé. Bien que mon cœur, bien que mon âme eusse fui loin de cette femme, je ne me suis pas consolé. Bien que mon cœur s'en soit allé. Oui? Un instant! J'arrive tout couvert encore de rosée que le vent du matin vient glacer à mon front. Souffrez que ma fatigue à vos pieds reposés rêve des chers instants qui la délaceront. Sur votre jeune sein, laissez rouler ma tête toute sonore encore de vos derniers baisers. Laissez-la s'apaiser de la bonne tempête et que je dorme un peu, puisque vous reposez de la douceur, de la douceur, de la douceur. Calme un peu ces transports fébriles, ma charmante, même au fort du déduit, parfois, vois-tu, l'amante doit avoir l'abandon paisible de la sœur. Sois langoureuse, fais ta caresse endormante, bien égaux tes soupirs et ton regard berceur. Va, l'étreinte jalouse et le spasme obsesseur ne valent pas un long baiser, même qui mente. J'ai la fureur d'aimer. Mon cœur si faible et fou. N'importe quand, n'importe quel et n'importe où qu'un éclair de beauté, de vertu, de vaillance luise, il s'y précipite. Il y vole, il s'y lance. Et le temps d'une étreinte, il embrasse 100 fois l'être ou l'objet qu'il a poursuivi de son choix. J'ai la fureur d'aimer. Qu'y faire? Ah, laissez faire. Les Tinois, Lucien, au tableau. Ah non, s'il vous plaît. Puisqu'encore déjà la sottise tempête explique alors la chose. Ô malheureux poète, poète maudit. Et c'est poète absolu qu'il fallait dire pour rester dans le calme. Mais outre que le calme n'est guère de mise en ces temps-ci, cela répond juste à notre haine. Et nous en sommes sûrs à celle de cette rude phalange qui nous la rend bien. Absolue par l'imagination. Absolue dans l'expression. Absolue comme les rois absolus. Mais maudit. Jugez-en. Je connus cet enfant, mon amère douceur, dans un pieux collège où j'étais professeur. Ses 17 ans mutins et maigres, sa réelle intelligence, et la pureté vraiment belle que disait, et ses yeux, et son geste, et sa voix captivèrent mon cœur, et dictèrent mon choix. Lucien!
Oh, l'odieuse obscurité du jour, le plus gai de l'année dans la monstrueuse cité où se fit notre destinée. Au lieu du bonheur attendu, quel deuil profond, quelle ténèbres, j'en étais comme un mort. Et tu flottais en des pensées funèbres, la nuit croissait avec le jour. Sur notre vitre et sur notre âme telle impure, un sublime amour qu'eût étreint la luxure infâme. Et l'affreux brouillard refluait jusqu'en la chambre où la bougie semblait un reproche muet pour quelques lendemains d'orgie. Un remords de péché mortel serrait notre cœur solitaire, puis notre désespoir fut tel que nous oubliâmes la terre. Ma chère âme. Âme, te souvient-il, au fond du paradis de la gare d'Auteuil, et des trains de jadis t'amenant chaque jour, venus de la chapelle jadis. Déjà, combien pourtant je me rappelle mes stations, au bas du rapide escalier dans l'attente de toi, sans pouvoir oublier ta grâce en descendant les marches minces, et leste comme un ange le long de l'échelle céleste, ton sourire, amical ensemble et filial, ton serrement de main, cordial et loyal, ni tes yeux d'innocent doux mais vifs, clairs et sombres qui m'allaient droit au cœur et pénétraient mes ombres. Après les premiers mots de bonjour et d'accueil, mon vieux bras dans le tien, nous quittions cet auteuil et sous les arbres pleins d'une jante musique, notre entretien était souvent métaphysique. Oh, tes forts arguments, ta foi du charbonnier, non sans quelque tendance aussi franche à nier, mais si vite quittée, au premier pas du doute, et puis nous rentrions, plus que lents par la route un peu des écoliers, chez moi, chez nous plutôt. Y déjeuner de rien, fumailler vite et tôt, et dépêcher longtemps une vague besogne. Mon pauvre enfant, ta voix dans le bois de Boulogne. Cela dura 6 ans, puis l'ange s'envola, dès lors je vais hagard et comme ivre, voilà. Lucien, tu mourus dans la salle serre, à l'hospice de la pitié. On avait jugé nécessaire de t'y mener mort à moitié. Si tu ne mourus pas entre mes bras, ce fut tout comme. Et de ton agonie j'en vis assez, ô détresse infinie. Tu délirais plus pâle que tes draps, tu me tenais d'une voix plus lucide, des propos doux, et puis que j'étais mort, que c'était triste, et tu serrais très fort ma main tremblante, et regardais avide, je me tournais, n'en pouvant plus de pleurs. Mais ta fièvre voulait suivre son thème, tu m'appelais par mon nom de baptême, puis ce fut tout. Oh, douleur des douleurs. J'eusse en effet dû mourir à ta place, toi, debout, là, présidant nos adieux. Je dis cela, faute de dire mieux. Et pardonnez Dieu juste à mon audace. L'amour, l'amour, l'amour. L'amour, je voudrais bien qu'on ne m'en parle plus. Lasse de vivre, ayant peur de mourir. Pareil aux briques perdues, jouer du flux et du reflux. Mon âme pour d'affreux naufrages appareils. Écoutez, pour une bonne fois, séparons-nous, très chers messieurs et si belles mesdames. Assez comme cela d'épithalames, et puis là nos plaisirs furent trop doux.
Nous fûmes trop ridicules un peu avec nos airs de n'y toucher qu'à peine. Le Dieu d'amour veut qu'on ait de l'haleine, il a raison. Et c'est un jeune Dieu. Séparons-nous, je vous le dis encore, que nos cœurs qui furent trop bêlants, dès ce jour-d'hui, réclament trop hurlant l'embarquement pour Sodome et Gomorrhe. Dans des troquets, comme en ces bourgades j'avais rôdé, suçant peu de glace, 3 galopins, aux yeux de tribade dévisageaient sans fin ma grimace. Je fus hué manifestement par ces voyous, non loin de la gare, et les engueulai si goulûment que j'en faillis gober mon cigare. Rôdeur vanet, ton œil fané, tout plein de désirs satanés, mais qui n'est pas l'œil d'un bellitre quand passe quelqu'un de gentil, lance un éclair comme une vitre, tombe l'air flaire, après subtil, et l'étamine, et le pistil. L'espoir luit comme un brin de paille dans l'étable. Que crains-tu de la guêpe ivre de son vol fou? Vois, le soleil toujours poudroie à quelques trous. Que ne t'endormais-tu le coude sur la table, pauvre âme pâle? Au moins, cette eau du puits glacé, voilà, puis dors après, allons. Tu vois, je reste, et je dorloterai les rêves de ta sieste, et tu chantonneras comme un enfant bercé. Midi sonne de grâce. Éloignez-vous, madame. Il dort. C'est étonnant comme les pas de femme résonnent au cerveau des pauvres malheureux. Midi sonne, j'ai fait arroser dans la chambre, va, dors. L'espoir luit comme un caillou dans un creux. Ah, quand refleuriront les roses de septembre, mes amants? Mes amants n'appartiennent pas aux classes riches, ce sont des ouvriers, faubouriens ou ruraux. Leurs 15 et leurs 20 ans sans après sont mal chiches de force assez brutale et de procédés gros. Oh, mes amants, simple nature, mais quel tempérament! Consolez-moi de ces mésaventures, reposez-moi de ces littératures. Oh, mes enfants bien-aimés, vengez-moi par vos caresses sérieuses et vos culs et vos nœuds, régal vraiment de roi, de toutes ces viandes creuses qu'offre la rhétorique aux cervelles brenneuses de ces tristes copains qui ne savent pourquoi. Ces passions que seuls nomment encore amour sont des amours aussi, tendres et furieuses avec des particularités curieuses que n'ont pas les amours certes de tous les jours. Leurs beaux ébats sont grands et gais, pas de ces grises vapeurs nerfs, non, des jeux courageux, puis d'heureux bras lasses autour du cou pour de moins langoureux qu'étroits sommeils à deux tout coupés de reprises. Et ces réveils, francs, clairs, riants, vers l'aventure de fières damnés d'un plus magnifique sabbat. Je sais les cieux crevant en éclairs, et les trombes et les ressacs et les courants. Je sais le soir, l'aube exaltée ainsi qu'un peuple de colombes, et j'ai vu quelquefois ce que l'homme a cru voir. Mais vrai, j'ai trop pleuré. Les aubes sont navrantes, toute lune est atroce, et tout soleil amer. L'âcre amour m'a gonflé de torpeurs enivrantes. Oh, que ma quille éclate! Oh, que j'aille à la mer! C'est d'une vibration
d'une largeur, d'une tristesse sacrée et d'un tel accent de sublime désolation qu'en vérité j'ose croire que c'est avec Les Veilleurs, poème qui hélas n'est plus en notre possession, ce qu'Arthur Rimbaud a écrit de plus beau. Arthur, on vous dit mort, vous? Que le diable emporte avec qui la colporte de la nouvelle irrémédiable qui vient ainsi battre ma porte, je n'y veux rien croire, mort, vous, toi, Dieu parmi les demi-dieux. Ceux qui le disent sont des fous. Mort, mon grand péché radieux. Vraiment. Qu'on l'entende comme on voudra, ce n'est pas ça. Vous ne comprenez rien aux choses, bonnes gens. Je vous dis que ce n'est pas ce que l'on pensa. Mon cher enfant que j'ai vu dans ma vie errante, mon cher enfant, que mon Dieu, tu me recueillis, moi-même pauvre ainsi que toi, pur comme lys. Mon cher enfant que j'ai vu dans ma vie errante, et beau, comme notre âme pure et transparente, mon cher enfant, grande vertu de moi, la rente de mon effort de charité, nous, fleurs de lys, on te dit mort. Mort ou vivant soit ma mémoire, et qu'on ne hurle donc plus que c'est de la gloire que je m'occupe au fou qu'il fallut et qu'il faut. Petit, mort ou vivant qui fit vibrer mes fibres, quoi qu'en ait dit et dit tels imbéciles noirs, compagnon qui ressuscita les saints espoirs, va donc vivant ou mort dans les espaces libres. Elle y retrouvait quoi? L'éternité, c'est la mer allée avec le soleil. Quel prodige de ténuité, de flou vrai, de charmant, presque inappréciable à force d'être grêle et fluet. Rimbe, je ne juge pas les mobiles des hommes et je ne doute pas que ton abandon de la poésie fut pour toi logique, honnête et nécessaire. Mais toi, mort? Mort? Mort! Mais mort du moins, tel que tu veux, en nègre blanc, en sauvage splendidement civilisé, civilisant négligemment. Ah, mort, vivant plutôt en moi, de mille feux. Qu'est-ce que je fais en ce monde? Oh, vous tous, ma peine est profonde. Allons, mon pauvre cœur, allons, mon vieux complice, sème de fleurs les bords béants du précipice. Le sort fantasque qui me gâte à sa manière m'a logé cette fois, peut-être la dernière. Et la dernière, c'est la bonne.
à l'hôpital. De mon rêve à ceci, le réveil est brutal. Je vis à l'hôpital comme un bénédictin des vrais bons temps, faisant mon salut en latin, docte, pieux, ça va de soi, mais plutôt dame docte, l'on est bénédictin en Notre-Dame. Le souvenir d'un péché me délecte, avec ou sans remords, tels les souvenirs du beau premier libre penseur. Cette délectation, moi il me plaît de la coucher sur le papier et de la publier plus ou moins bien ou mal exprimée, en oubliant toute idée religieuse ou en n'en perdant pas une de vue. Et le pauvre Lélian se trouve très libre de faire des volumes de seule raison en même temps que des volumes de seule impression, de même que le contraire lui serait des plus permis. Tout est bel et bon qui est bel et bon, quelle qu'en soit la manière. Classique, romantique, parnassien, décadent, symboliste, ou comment dirais-je, obscur exprès, pourvu qu'il me foute le frisson, ou simplement me charme, tous font mon affaire. Et donc je fais des vers, de la prose et de tout, pour toi chérie, pour toi seule, et fort jusqu'au bout j'attends, quand ma journée est faite ta venue. Et tu viens, puissante et souriant, devenue une apparition presque à mon cœur tout quoi, tout extasié, car Notre-Dame c'est toi, Philomène. Hélas, tu n'es pas vierge, ni moi non plus. Surtout tu n'es pas la Vierge Marie, et mes pas marchent très peu vers l'infini de Dieu, mais l'infini d'amour. Et l'amour, c'est toi. Philo, ils me disent, tu crois bien dire, ô toi, que tu ne m'aimes pas, que m'importe, j'ai ton sourire. Et puis tu ne m'aimerais pas, tu ne m'aimes pas. Et quand même ce serait vrai, qu'est-ce que fait? Si tu ne m'aimes pas, je t'aime. Mais tu m'aimes, dit, par le fait. Mais c'est Eugénie. Eugénie! Eugénie, tu crois aux mares de café, aux présages, aux grands jeux. Moi, je ne crois qu'en tes grands yeux. Tu crois aux contes de fées, aux jours néfastes, aux songes. Moi, je ne crois qu'en tes mensonges. Tu n'es pas du tout vertueuse. Je ne suis pas du tout jaloux. C'est de cela couler heureuse encore le moyen le plus doux. Vive l'amour et vive nous! Génie, ils disent encore les gens que tu n'es pas intelligente. Eux, ceux qu'ils sont intelligents. C'en est une chose touchante. Il paraît que tu ne comprends pas les vers que je te soupire, soit. Et cette fois je me rends. Tu les inspires, c'est bien pire. Voyons, Philomène, bien qu'elle soit ta meilleure amie, c'est farce ce que nous la trompons. Jusque à l'excès sans penser mis à elle, tant nos instants sont bons. Je fais des comparaisons, de même toi, cocufiante en notre amant, et je dois dire que ton système pour le cocufier est charmant. Mon plaisir est d'autant plus coupable et plus exquis grâce à ton concours, qu'elle se montre aussi très capable et fort experte aux choses d'amour. J'ai bien d'autres projets. Je prépare à travers des ennuis de toute nature plusieurs volumes. Seulement, je suis malade, découragé un peu, et vous demande la permission de me les mettre au lit. Eugénie! Compagne savoureuse et bonne à qui j'ai confié le soin définitif de ma personne, toi, mon dernier, mon seul témoin, viens sa chair que je te baise, que je t'embrasse long et fort. Mon cœur près de ton cœur bat d'aise et d'amour pour jusqu'à la mort. Aime-moi, car sans toi rien ne puit, rien ne suit. Je suis plus pauvre que jamais et que personne, mais j'ai ton cou gras, tes bras frais et ta façon bonne de faire l'amour. Quand nous irons, si je dois encore la voir, dans l'obscurité du bois noir, quand nous serons ivres d'air et de lumière, au bord de la claire rivière, et si la bonté lente de la nature nous berce d'un rêve qui dure, alors, allons dormir du dernier sommeil, Dieu se chargera du réveil.
Je rêve souvent, presque toujours de ma mère. Nous nous querellons, je sens que j'ai tort, je vais le lui avouer et implorer la paix, tomber à ses genoux, mais elle a disparu. Et mon rêve se perd dans l'angoisse croissante d'une infinie recherche inutile. Et coup toujours terrible, la mémoire me revient. Hélas, ma mère est morte, ça c'est vrai. Ma bonne vieille mère que j'ai tant fait souffrir est morte d'un refroidissement en me soignant. Ma pauvre maman, tu étais bien trop bonne et si clémente. Le sabre de père en main, je t'ai menacé de cet impardonnable, si tu pars, je te tue. Et tu m'as pardonné. Ô mes morts penchés sur mon cœur, je viens à vous, tout près. Dans l'étroite paix du plat cimetière, c'est de là que la trompette de l'ange fera se dresser nos corps ranimés pour la vie enfin qui jamais ne change. Le pardon des offenses comme un déchirement, l'abandon des vengeances comme un délaissement. Changer au mieux le pire, à la méchanceté déployant son empire, opposer la bonté, peser, se rendre compte, faire la part de tout, se boire la bonne honte, être toujours plus doux. Écoutez la chanson bien douce qui ne pleure que pour vous plaire. Elle est discrète, elle est légère, un frisson d'eau sur de la mousse. La voix vous fut connue et chère, mais à présent, elle est voilée comme une veuve désolée. Pourtant, comme elle est encore fière, et dans les longs plis de son voile qui palpite aux brises d'automne, cache et montre au cœur qui s'étonne la vérité, comme une étoile. Elle dit l'avoir reconnue, que la bonté c'est notre vie, que de la haine et de l'envie, rien ne reste la mort venue. Elle parle aussi de la gloire d'être simple, sans plus attendre, et de noces d'or et du tendre bonheur d'une paix sans victoire. Accueillez la voix qui persiste dans son naïf épithalame. Allez, rien n'est meilleur à l'âme que de faire une âme moins triste. Elle est en peine et de passage, l'âme qui souffre sans colère. Et comme sa morale est claire, écoutez la chanson bien sage. Écoutez la chanson bien douce qui ne pleure que pour vous plaire. Elle est discrète, elle est légère, un frisson d'eau sur de la mousse.